kupake. Oh, iya. Kereta tuh, anu, putar mobil.